Depuis l'Antiquité, un félin énigmatique erre silencieusement dans les forêts denses, les vastes plaines et les montagnes glacées d'Europe. Il s'agit du chat sauvage d'Europe, point chat sauvage, un animal si discret qu'il passe souvent inaperçu, même aux yeux les plus attentifs. Beaucoup le prennent pour un simple chat domestique, mais derrière cette ressemblance se cache une créature marquée par des millénaires de survie, de résilience et de mystère. Plus robuste, distant et indépendant, le chat sauvage est un véritable joyau de la faune européenne, symbole de liberté et de l'essence indomptable qui vibre encore au cœur du continent. Notre long voyage d'aujourd'hui sera consacré à une plongée dans l'univers de ce félin nocturne, furtif et fascinant, révélant ses secrets cachés, son importance écologique et les menaces qui pèsent sur lui dans une Europe de plus en plus dominée par la présence humaine. À première vue, il peut ressembler à un chat ordinaire. Mais regardez-le attentivement pour remarquer les différences. Son corps est plus robuste, ses pattes plus larges, ses muscles plus saillants et sa queue épaisse et annelée, toujours terminée par une extrémité noire et arrondie. Sa fourrure, épaisse et dense, est parfaitement adaptée aux hivers rigoureux, allant du gris foncé au brun grisâtre, avec des rayures discrètes qui le camouflent parmi les feuilles et les troncs d'arbres. Cette queue épaisse et annelée caractéristique est la signature de l'espèce, la différenciant clairement des chats domestiques, dont la queue est plus fine et plus pointue. Son apparence est simple, mais chargée de sens. Elle préserve l'identité d'un félin qui a résisté à la domestication de ses proches parents et est resté fidèle à la nature. Ce félin privilégie les forêts denses, les galeries forestières et les zones de végétation dense, où il peut se cacher le jour et passer inaperçu. Véritable maître de la furtivité, il est rarement aperçu par les humains, même dans les régions où sa présence est relativement fréquente. Cette invisibilité renforce encore son mystère. Le chat sauvage est un animal crépusculaire et nocturne. C'est au coucher du soleil qu'il se réveille, quitte sa tanière et parcourt son territoire en silence. Solitaire de nature, il évite les rencontres inutiles et se déplace dans un silence absolu, guidé par des sens aiguisés. Un odorat aiguisé, une vision dans la pénombre et une ouïe capable de capter les sons les plus subtils. Tout en lui est conçu pour survivre dans l'obscurité. Son régime alimentaire se compose principalement de petits rongeurs, souris, rats et loirs, mais sa polyvalence lui permet de chasser oiseaux, lapins, insectes et même reptiles et amphibiens si nécessaire. C'est un chasseur patient. Il attend immobile, traque silencieusement, s'approche lentement, d'un bond soudain, capture sa proie avec une précision mortelle. Ce style de chasse assure non seulement sa survie, mais joue également un rôle crucial dans l'équilibre écologique, contribuant à contrôler les populations de rongeurs qui, sans prédateurs, pourraient provoquer des déséquilibres dans les forêts, voire nuire à l'agriculture. Ainsi, le chat sauvage est bien plus qu'un simple prédateur. C'est un régulateur invisible de la nature. Le cycle de vie de ce félin suit les saisons. La saison des amours a lieu entre janvier et mars, lorsque mâles et femelles interrompent momentanément leur vie solitaire pour se rencontrer. Ces rencontres sont brèves et, après l'accouplement, chacun suit son propre chemin. La gestation dure environ 2 mois et, au début du printemps, les femelles donnent naissance à 2 à 4 petits dans des tanières cachées, profitant souvent de creux d'arbres, de crevasses rocheuses ou d'anciennes tanières d'autres animaux. Pendant les premiers mois, les petits dépendent entièrement de leur mère, qui les réchauffe, les nourrit et les protège avec un dévouement acharné. La femelle chasse seule, mais revient constamment à la tanière pour apporter de la nourriture, qu'elle soit régurgitée ou même de petites proies vivantes, afin que les petits développent leurs compétences de chasse. C'est grâce à cet apprentissage qu'ils découvrent la patience de l'attente, la précision du saut et la discipline de la survie. Progressivement, les petits commencent à explorer, à s'aventurer hors de la tanière et à se préparer à une vie indépendante. Le territoire de chaque chat sauvage est soigneusement délimité. Il peut s'étendre de quelques kilomètres carrés dans les zones riches en nourriture à des dizaines de kilomètres dans les régions plus pauvres. Pour marquer sa domination, le félin utilise ses excréments, son urine et ses griffures sur les troncs d'arbres, créant ainsi un réseau de signaux chimiques qui communiquent des informations claires aux autres individus. Ce comportement territorial évite les confrontations directes, chaque chat reconnaissant les limites de son voisin. Cependant, des disputes peuvent survenir, notamment entre mâles pendant la saison de reproduction. Dans ces cas, les affrontements relèvent davantage du spectacle que de la violence. Des vocalises graves, des postures intimidantes et des démonstrations de force permettent souvent de résoudre le conflit sans recourir au combat physique. Pendant des siècles, le chat sauvage a été intensément persécuté. Il était chassé pour sa fourrure, injustement craint et traité comme un nuisible dans certaines régions. Aujourd'hui, la chasse directe ne constitue plus sa principale menace, mais d'autres dangers l'entourent toujours. La fragmentation de l'habitat et, surtout, l'hybridation avec des chats domestiques en liberté constituent les risques les plus graves. Lorsque des chats domestiques ou féroces se croisent avec des chats sauvages, l'identité génétique de l'espèce est diluée.
À chaque nouvelle génération hybride, les traits sauvages disparaissent et l'essence même du chat sauvage reste menacée. Par conséquent, les scientifiques et les défenseurs de l'environnement s'efforcent actuellement d'identifier les populations génétiquement pures, de cartographier leur répartition et de mettre en œuvre des stratégies pour préserver l'authenticité de l'espèce. Le rôle écologique du chat sauvage est fondamental. Il est considéré comme une espèce indicatrice. Là où il est présent, l'équilibre écologique, la biodiversité préservée et les chaînes alimentaires intactes sont garanties. Son absence peut signaler une dégradation de l'environnement et un déséquilibre des écosystèmes. Ainsi, même sans la taille imposante d'un loup ou l'aura mythique d'un ours, le chat sauvage est un élément clé de la faune européenne. Il garantit la santé des forêts et le fonctionnement harmonieux des systèmes naturels. Dans la culture populaire, le chat sauvage n'est pas aussi présent dans les légendes et les histoires que d'autres animaux, mais son image est toujours associée au mystère, à l'indépendance et à un esprit indomptable. Sa ressemblance avec les chats domestiques le rend encore plus intrigant. C'est comme observer une version ancestrale du compagnon qui peuple nos foyers. Observer un chat sauvage, c'est donc ouvrir une fenêtre sur le passé, à une époque où les félins n'avaient pas encore approché les habitations humaines. Aujourd'hui, les efforts de conservation comprennent la surveillance par caméra de surveillance, des analyses génétiques avancées et des campagnes de sensibilisation qui encouragent la réduction du nombre de chats domestiques en liberté. La préservation des habitats naturels est essentielle pour offrir des refuges où les chats sauvages peuvent vivre sans interférence humaine constante. Rencontrer ce félin à l'état sauvage est une expérience rare et magique. Il apparaît tel une ombre parmi les arbres, évolue dans un silence absolu et disparaît en un instant, tel un esprit de la forêt. Cette brièveté le rend si particulier. Le chat sauvage nous rappelle que, même au cœur de l'Europe moderne, il existe encore un monde intact qui résiste. Il est le symbole de ce qui reste libre, un fragment de sauvagerie qui persiste à survivre. Ainsi, alors que la nuit tombe et que le silence s'installe sur la forêt, on imagine le chat sauvage arpentant son territoire, attentif, patient, solitaire. On ne le verra peut-être jamais de près, mais le savoir toujours la suffit. Il nous rappelle que la nature demeure vivante, cachée, attendant seulement que nous apprenions à la respecter. Chaque pas de ce félin insaisissable fait écho à un message silencieux. La vraie liberté existe toujours, sauvage et indomptée.